Vondoag zemorjes jankat mie kjlien bät to räden, eenjemol en eene Famielje, waut je, Famielje es daut Dinkj, waut doa bliewen deit. Frind kjennen veloten, Oabeit kaun schrots gonen, aules kaun oajch gonen. Oba wan Famielje oajch jeit, dan sent wie em Trubbel. Wan Famielje opp eemol nich rajcht doa es, dan jeit et schlajcht. Wan, dan hab wie nich werkjlich eene Städ, wua wie hankomen doonen. Wan en ons bennen es something, daut wie wellen eene Städ haben, wie wellen eenen Plauz haben, wua wie ons goot feelen un wua wie ons aunjenomen feelen, wua wie kjennen ons selfst sennen, wua wie nich brucken somebody else sennen, oba daut wie ons selfst doa kjennen sennen. Un vondoag jankat mie bloos met junt toop to kjikjen een kjlien bät de Wichtichkjeit, daut et es, daut wie enne Famielje frie sent un woo wie kjennen frie woaren. Un ekj well daut nu aul sajen, daut Poat von daut, waut Dan woat sajen, daut von de Famielje, daut wia een Poat, wua ekj aun denkjen deed, nich aule sent soo jlekjlich aus waut du un ekj sent, daut wie haben kunt enne Famielje oppwaussen, wua onse Elren emma daut Baste wullen fa ons. Un wan doa wia eene Famielje, waut doa nich soo jlekjlich wia. Oba weet jie, daut goode Dinkj es, daut du un ekj kjennen Poat sennen, daut soone Famielje kaun trigj toopkomen, daut dee kjennen jlekjlich sennen un daut dee kjennen äa Zwakj un äa Purpose finjen fa äa Läwen un dee kjennen wiedakomen. Soo, ekj sie bloos dankboa, daut wie kjennen soo toopkomen, daut wie hia kjennen sennen. Wan wie kjikjen doonen em Oolen Testament, besonda uk wan wie vondoag kjikjen doonen, de Wichtichkjeit, besonda von Elren, von de Famielje. Elren haben eene groote Krauft, waut dee kjennen opp äare Kjinja nopp doonen. Weet jie, ekj laus enne Bibel un wie finjen, wan jie wudden läsen en 1. Mose 12 un 20, doa hab wie Jeschichten, wua ekj woa lota trigjkomen. Oba een Varsch, ea ekj en Mose läsen, doa mucht ekj läsen en Johanes Kapitel 8, Varsch 34 un wieda. Doa finj wie waut Varsch, waut doa soo dit sajcht, daut sajcht: Jesus säd an: "Ekj saj junt de Woarheit, wäa doa sindicht, es aun de Sind vesklowt." Un ekj docht bloos äwa nu, wan wie sindjen, wan wie en Sind läwen, dan sajcht de Bibel ons, dan sent wie en Sind vesklowt. Un daut es, wan wie vesklowt sent, daut meent nich, daut wie frie sent. Weet jie, wan wie wudden sellen oba vesklowt sennen aun Jesus Christus. Hee sajcht, wan wie sindjen, dan sent wie aun de Sind vesklowt. Varsch 35 sajcht: "Een Sklow blift nich eewich em Hus, de Sän oba blift eewich." Un dan sajcht et: "Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sie jie werkjlich frie." Un ekj jleich de Leeda, waut wie sinjen doonen, daut Jesus ons haft frie jemoakt, Gott haft ons frie jemoakt, un wie sent vondoag frie, wie kjennen läwen, wie kjennen een frieet Läwen haben. Un doa sie ekj sea dankboa fa, daut en Jesus Christus sent wie frie. Jesus, de Sän, wan hee ons frie moaken deed, dan sent wie gaunz frie. Un oba hia es noch daut aundre Poat von wan ekj kjikjen doo en 2. Mose Kapitel 20, wan jie de Bibel doa han, dreit doa han, wie woaren waut Tiet nämen om de Varsch läsen. 2. Mose Kapitel 20, daut es een Enj, wua Gott räden deed to daut Volkj. Hee rät to Moses un hee sajcht soo dit. 2. Mose Kapitel 20, Varsch 5 un 6. Daut sajcht: "Kjneet junt nich ver dee un deent dee nich, ekj auleen sie de Herr, jun Gott, un met kjeenem aundren toop. Ekj bestrof de Vodasch äare Sind, uk de Kjinja, bat aun Grootkjinja, uk Urgrootkjinja, aun dee, dee jäajen mie schaufen." Wan ekj dit läsen deed, dan docht ekj bloos, daut wie han een Deel Uasoak, daut wie woaren rajcht läwen. Gott sajcht hia, hee sajcht: "Doot nich Aufjettarie aunbäden, doot nich Aufgott aunbäden, doot nich Dinja oajch." Hee sajcht, wan een Voda woat sindjen, een Voda woat dän orrajchten Wajch gonen, hee sajcht hia: "Ekj woa bat de Grootkjinja, uk bat de Urgrootkjinja de Sind bestrofen. Ekj woa dee bestrofen." Un ekj kaun mie nich väastalen, un veleicht han some von ons daut beläft, daut wie kjikjen von doa trigj un wie seenen unja Dinja, waut wie jewast sent, wua wie veleicht aul sent von frie jekomen, ooda wellen von frie woaren, waut veleicht onse Vodasch ooda onse Väavodasch jedonen han, wua wie vondoag unja lieden. Dan weet jie, daut es sea wichtich un wie kjennen doa deep nengonen, oba daut es soo wichtich, waut wie räden. Dan weet jie, onse Wieed han Krauft, wan wie Dinja orrajcht doonen, wan wie orrajcht jäajen onse Famielje woaren räden, daut moakt een grooten Unjascheet. Gott sajcht hia, hee sajcht: "Ekj woa dee strofen." Un hee sajcht et nich bloos en 2. Mose Kapitel 20, hee wadaholt un hee sajcht en 2. Mose 34, Varsch 6 un 7, hee sajcht, doa selfst, hee sajcht: "Wan doa wäa woat jäajen mie sindjen, dan woa ekj daut trigj brinjen. Ekj woa äare Kjinja, ekj woa äare Grootkjinja, ekj woa äare Urgrootkjinja doafäa bestrofen." Weet jie, waut mie daut sajen deit, eenjemol, wan doa Sind en de Famielje es, wan doa Sind en ons Läwen bennen es, un wie woaren nich met dealen, daut kaun, daut et soont jeft, daut et eene Generation Dinja jäwen deit, waut doa metschlapen un metschlapen deit. Vestoot mie rajcht, ekj well junt daut bloos sea kloa loten, daut en Jesus Christus kjenn wie frie woaren. Wie kjennen frie jebroaken woaren. Wie kjennen dee, wan doa een Fluch opp ons wudd sennen, wie kjennen dän loosbräakjen, wie brucken doa nich unja sennen. Oba hia es de aundra Poat von dän Varsch en 2. Mose 20, Varsch 6. Daut sajcht: "Un bliew truhaftich met miene Leew fa dusende Generationen, dee waut mie goot sent un no miene Jeboten läwen." Waut hee sajcht, daut aundre Poat es goot, wan wie woaren rajcht doonen, wan wie woaren ons Läwen läwen von, wan wie woaren horchen, waut hee sajen deit, un wie woaren aun sienen Wellen waundlen. Hee sajcht, daut woat hee bat de dusende Lied hinja ons säajnen. Hee woat daut goot sennen. Un wan ekj daut läsen doo, dan moakt mie daut Moot. Un ekj well ons vondoag bloos Moot moaken, daut du un ekj woaren Persoonen sennen, waut doa woaren een Läwen läwen, waut doa woat rajcht sennen. Een Läwen läwen, waut doa woat frie sennen. Un daut wie nich woaren een Fluch opp onse Famieljen noppbrinjen, aun däm daut wie em Sind läwen doonen un nich aun Leew, nich aun siene Jeboten ons hoolen. Weet jie, ekj docht vondoag nu, aul dee goode Dinja, waut miene Vorfahren jedonen haben, waut mien Papa jedonen haft, waut miene Mam jedonen haft, weet jie, ekj kaun vondoag unja dän Säajen läwen, wäajen de Bibel sajcht, hee woat bat de dusende Generation woat hee säajnen. Un soo en aundre Wieed, wie läwen unja een Säajen, waut doa wiet, wiet trigjkomen deit, oba doa es de aundre Poat doavon, wan wie nich doonen, dan läw wie uk unja een Fluch, waut de Bibel sajcht, unja, daut wie kjennen bestroft woaren, daut wie woaren veleicht nich jlekjlich sennen, wan wie woaren en dee Footstaupen läwen. Soo Gott wia daut wichtich, hee sajcht, hee wadaholt daut wada, hee sajcht, doot nich en Sind läwen. Wan jie woaren, doa woat eene Strof oppkomen, doa woat eene Strof oppkomen. Daut es waut ekj vondoag well ons besonda Moot moaken, daut wie woaren en ons nenkjikjen, daut wie woaren sajen, daut wie wellen nich en Sind läwen, daut wie wellen oba väl mea daut doonen, waut Gott well haben von ons, un daut wie woaren doonen. Weet jie, wan dit soo es, dan moakt daut een Weltunjascheet, woo du un ekj vondoag läwen doonen fa de näakjste Generation. Wie kjennen fa de näakjste Generation, fa de näakjste, waut Kjinja, waut doa oppwaussen doonen, du un ekj kjennen dän Unjascheet moaken, wie kjennen un wie woaren een Unjascheet moaken fa dee. Wan wie woaren ons Läwen läwen, waut doa rajcht es, wan wie woaren een jerajchtet Läwen läwen, dan woaren dee daut seenen un dee woaren sajen, dit es, woo ekj uk läwen well. Dit es, un dee woaren unja dän Säajen läwen, waut du fa an reed moaken deist. Oba wan wie woaren orrajchte Entscheidungen moaken, wie woaren dän orrajchten Wajch gonen, wie woaren ons Läwen jlikjjeltich läwen, dan es daut leicht mäajlich, daut diene Kjinja woaren nich jlekjlich sennen, diene Kjinja woaren bestroft woaren, ooda woaren nich jlekjlich sennen, wäajen de Entscheidunk, waut du jemoakt hast. Weet jie, mie es et soo wichtich, wan ekj doaraun denkjen doo, daut waut ekj vondoag doo, waut du vondoag deist, daut moakt dän Unjascheet aun dee, waut doa morjen komen doonen. Entwäda dee woaren jesäajent sennen, dee woaren weeten, waut Gott es, dee woaren weeten, wäa Gott es, ooda dee woaren sajen, wie weeten nich, wäa Gott es, un dee woaren een Läwen läwen, waut doa emma wieda un wieda wajch woat sennen. Kjikj vondoag enne Welt nenn. Kjikj rom die rom. Kjikj no de junge Menschen, waut doa oppwaussen, un besonda en Mexiko, kjikj, waut doa aungonen deit. Daut sitt meist soo, daut waut doa famous es, du motst to irjent eene Band ooda somewhat jehieren, waut du wäa best. Weet jie, dee doonen daut wäajen meist secha, daut äare Elren sent an nich een goodet Väabilt jewast. Dee sieekjen no something, waut see jeseenen haben, waut äare Elren, daut es de eensje Wajch, waut see weeten, un see gonen dän orrajchten Wajch. Un wie haben vondoag Dusende un Dusende Menschen en Mexiko, waut doa onjlekjlich sent, wäajen de Entscheidungen, dee äare Mame ooda äare Papa jemoakt haft. Kjikj mol, woo väl Kjinja doa onen Elren sent, wäajen jemaunt en Sind läwen deit. Un wie sajen veleicht, na, weetst, ah, daut es nich bie mie. Ekj sie een Christ, ekj foa no de Kjoakj, ekj foa veleicht noch Medwäakj no Jugend, ekj doo aul dise Dinja. Oba daut moakt een Unjascheet, woo wie läwen doonen, wan wie kjennen frie sennen. Un Gott well haben, daut wie sellen frie sennen, daut wie sellen frie von dise Dinja sennen, daut wie woaren am sieekjen un am leewen. Un wan wie daut wudden trigj no tus brinjen, bie ons tus, waut sent Dinja, dee du un ekj doonen, dee wie goot weeten, dee wie nich wudden wellen haben, daut onse Kjinja sellen doonen? Un wie sajen, oba weetst, ekj woa dee doonen. Ekj woa dee daut bloos nich sajen, ekj woa dee Dinja plietsch doonen un ekj woa dee doonen. Weet jie, vestoot mie rajcht, ekj well nich opp een orrajchten Wajch äwakomen, daut jie mie orrajcht vestonen. Oba vondoag, wie haben väl Formen, waut doa onoprechtich schaufen doonen. Dee sent nich op met de Wajch, woo see schaufen doonen. Wan du an wurscht froagen, dee seenen opp jieda Akj, daut et woat nich aunfaulen. Aus daut rajcht es, ooda aus daut orrajcht es. Dan wudden see sajen, na, weetst, daut Fia es väl to dia. Oba ekj kaun waut doonen met dän Kommission Guy, daut mie daut billja komen deit. Ooda de Tax es väl to dia, oba ekj kaun waut doonen met Hacienda, daut mie daut billja komen deit. Aus daut rajcht es ooda orrajcht, daut es je nich wichtich. Oba see doonen de Dinja un äare Famielje wausst opp un äwa däm, dee seenen daut, dee woaren en waut dee deit, waut jleew jie, woaren de meist secha aun Desch groot sennen? Na, daut es nich soo schlajcht. Ekj sie hia met, dit es mie gaunz bekaunt, dee woaren daut bloos wieda doonen. Weetst du, woa wie nich. Woa wie daut rajchte Väabilt bliewen. Ekj weet, Gas es veleicht to dia. Ekj weet, Diesel es to dia. Ekj weet, Fertilizer es to dia. Ekj weet, de Dinja sent veleicht to dia. Oba daut jeft mie un die nich een Rajcht, om to sajen, daut ekj woa orrajcht doonen. Ekj weet, Tax es to dia, daut es waut wie jleewen doonen. Veleicht sell wie weinja moaken, dan bruck wie nich Tax tolen, wan daut wudd nich Help sennen. Oba vestoh jie, waut ekj saj, es, wie doonen Dinja un daut brinjt nich een Säajen. Ekj denkj aun, waut wudd passieren, wan wie wudden aula oprechtich schaufen? Wan wie aula wudden sajen, daut von Mondach wieda, daut von vondoag wieda, daut ekj woa mien Negocio oprechtich rannen, ekj woa miene Farmerie oprechtich rannen, dan opp eemol wudd aules kjennen raufgonen, wan aulemaun wudd daut oprechtich doonen. Wan ekj sie mie secha, de Gobierno wudd nich weeten, waut see wullen met aul daut Jelt un waut daut jäwen wudd. Un see wudden sajen, wie brucken daut nich mea. Oba wan doa aulawäajen de Idee es, ekj mott fa mie strieden, kjeena deit fa mie strieden, dan sent wie en een Ambiente bennen, daut rant bloos wieda. Un opp een Dach, dan sent wie unjren, soo to sajen, meist krakjt een Fluch, wäajen daut schauft meist nich. Oba ekj well vondoag de aundre Sied von räden, wan wie woaren aunfangen, wie woaren oprechtich läwen, dan opp eemol woat eene Generation oppwaussen, waut sajen, daut schauft nich, daut wie soo dit doonen. Du un ekj, wie motten oprechtich läwen. Veleicht woat daut ons daut kosten, ooda ons woat daut kosten, oba opp een Dach, jleew ekj, de Bibel sajcht, wan wie woaren rajchte Dinja doonen, Gott woat ons säajnen. Wie woaren nich daut korte Enj to hoolen kjrieen. Veleicht woa wie opp een von de ieeschte Doag weinja Cash haben, waut emma daut mucht sennen. Oba ekj well die bloos sajen, opp een von dien Läwen woascht du jlekjlich sennen. Diene Famielje woat jesäajent sennen. Du woascht jesäajent sennen. Weetst du, ekj jleew, wan wie woaren de Dinja doonen, soo aus Gott sien Wuat sajcht, dan sajcht Gott sien Wuat, dan woat hee ons säajnen un wie woaren jlekjlich sennen. Un daut es waut ekj well haben, daut waut wie wellen loten fa de näakjste Generation, daut wie woaren, wan wie nich sent, daut wie woaren de Entscheidunk moaken, daut wie woaren oprechtich sennen, soo daut dee, waut doa oppwaussen dan vondoag, daut dee woaren nich mol kjanen, daut doa Korruption jäwen deit, daut dee woaren sajen, en ons Hus, en onse Kjoakj, en onse Omjäwunk, doa doo wie Dinja oprechtich. Doa es nich soo, daut wie seenen, aules fa ons to kjrieen. Wie doonen Dinja oprechtich. Weetst du, daut moakt een Unjascheet, waut wie doonen. Un dan opp eemol woat doa een Säajen komen, waut doa woat bloos rannen un waut doa woat rannen. Un woo de Famielje, woo de Generation woat jesäajent sennen, enne Städ daut dee woaren jebungen sennen. Weetst du, met Sind, un ekj jleich Steve, de Wajch hia, hee sajcht, Sind leit emma toom Doot. Sind es emma, de Loon fa de Sind es emma Doot. Un eenjemol, wan wie, jleew wie, daut wie sent weis jenuach, daut wie kjennen een bät met Sind spälen. Ekj well die vondoag bloos sajen, wie kjennen nich. Wie kjennen nich. Sind woat die emma wieda nämen aus waut du west, un woat die emma mea kosten aus waut du west. Un opp Enj von Sind, de Loon es Doot. Daut es nich Säajen. Un wie sajen, weetst, daut bät waut ekj doo, kjeen Boda daut woat. Jo, daut deit. Daut es nich jesunt. Adam, wan hee sindjen deed, von doa wieda wia aulemaun en Sind jebuaren. Daut es waut de Bibel ons sajen deit. En Reema Kapitel 5, Varsch 12 sajcht, wie aule haben jesindicht. Weetst du, Adam sindicht, un hee sajcht, wan wie von dän Dach aun sent wie, Sind kjemt bloos hinjaraun. De Bibel sajcht, soo aus derch een Maun Sind en de Welt nenkjeem, kjeem uk derch een Maun de Erleesunk en de Welt nen. Soo, doa es Sind, waut emma ons vedaumt. Sind woat emma ons proowen to kjrieen. Oba de goode Norecht es, daut Jesus Christus haft de Sind jewonnen, daut en am kjenn wie frie sennen. Hee es doa reed, hee es om ons frie moaken. Un hee well nich haben, daut wie sellen aun Sind vesklowt sennen. Weetst du, waut doa passieren deit, wan wie met Sind spälen doonen? Un dit es waut et schaufen deit. Un du hast lang jenuach jeläft, un ekj hab lang jenuach jeläft, daut wie weeten, daut et schaufen deit. Wan wie aunfangen met Sind to spälen, dan mott wie noch eene Sind doonen, om dise Sind to doonen. Right? Daut es bloos waut et schaufen deit. Oba wan wie woaren oprechtich läwen, dan bruck wie nich. seenen, woo woa ekj dit coveren, daut kjeena daut woat seenen. Dan woa wie kjennen em Säajen läwen. Un hia es bloos, ekj well bloos ons Moot moaken un sajen, daut du un ekj, wie haben een Influence, wie beeinflussen onse Omjäwunk, wie de näakjste Generation, dee kjikjt opp no dee, sajcht, waut deist du? Un miene Froag es, sent wie een Säajen to an? Woaren see jesäajent woaren derch de Dinja, waut wie doonen, ooda woa wie an, soo to sajen, binjen, daut see woaren nich weeten von rajcht ooda orrajcht? Un ekj well ons bloos Moot moaken, auf wie woaren eene Kjoakj sennen, auf wie woaren eene Famielje sennen, waut wie woaren sajen, daut wie stonen opp un wie gonen rut un wie woaren dän rajchten Wajch enschlonen. Wie woaren daut doonen, waut de Bibel ons sajen deit, un doonen, waut ons daut kosten deit. Daut haft eene groote, wie haben een grooten Influence. Weetst du, wan wie kjikjen doonen, even wan wie kjikjen enne Bibel, wan doa eene Famielje wia, waut doa rajcht läwen deed, woo meist emma de Famielje Gott jehieet, wan doa somebody wia, waut doa nich deed, woo dee nich wia. Kjikj von doa aun, wan wie kjanen Famieljes, dee doa jlikjjeltich läwen, un de Kjinja, woo läwen dee? Kjeena well met dee toop sennen. Oba wie haben uk een Deel Famieljes, dank Gott, en onse Omjäwunk sent een Deel Famieljes, waut doa sea goode valores haben, un dee Sachen, dee dee haben, un de Kjinja sent jesäajent, dee gonen doa bennen, un dee sent jesäajent, un dee moaken dän Unjascheet en onse Omjäwunk vondoag. Oba hia es noch eene Jeschicht, waut ekj vondoag well met junt kjikjen. Wie haben dee aula jehieet, ekj hop weens, wan wie dee noch nich haben, dan vondoag woa wie dee hieren. Oba eenjemol saj wie, daut Sind, na, weetst, wan ekj dit doo, dan es et goot. De Bibel sajcht, waut ekj seien woa, woa ekj arnten. Un hia sent dree Mana, waut ekj vondoag well bekjikjen, waut doa aunfangen to läajen. Un ekj funk daut interessaunt, un wie haben doa een bät von jehieet. Oba Abraham, Isaak un Jakob, daut sent dree Mana. Un wan ekj dit äwaläsen deed, ekj kjikj dan aun, weetst du, Abraham, hee funk aun met läajen. Wie wudden sajen, not a big deal. Soo, es bloos eemol een bät läajen. Oba toom daut wie seenen kjennen, wäa Abraham wia. Abraham, sajcht de Bibel ons en Jakobus Kapitel 2, Varsch 23, daut wia Gott sien Frint. Un eene aundre Städ sajcht et ons, un ekj jleew Reema Kapitel 4, daut Abraham es een Voda fa dee, waut em Gloowen sent. Abraham wia een Maun, waut doa een groota Maun Gottes wia, oba hee haud met deeselwje Schwakheit to kjamfen, waut wie eenjemol haben, een bät bodat veleicht nich, ooda dit bodat nich. Abraham, de Bibel sajcht ons, wiels hee met siene Fru toop wia, see wonden en daut Launt, un dan kjeem doa eene knappe Tiet, un wiels eene knappe Tiet kjeem doa, dan muaken see de Entscheidunk, see wudden no een aundret Launt gonen. Un wiels see doa han trakjen doonen, un wie finjen de Jeschicht en 1. Mose Kapitel 12, Varsch 11 un 13, dan sajcht Abraham, wan wie doa han trakjen, wan wie doa han moven, wiels hia jeit et knaup. Un ekj docht bloos, Maun, daut hieet sikj krakjt no onse Omjäwunk hia, daut es een bät knaup, een poa dree Joaren jehaut, ooda waut emma, wie woaren eene niee Aunsiedlunk finjen, wie woaren doa han foaren. Un daut es waut see doonen. Wiels see opp dän Wajch doa han sent, I don't know, Mana, hia well ekj bloos han, hia sell jie oppstonen un june Bekjsen, daut Belt rom holen, kjrieen un waut et es. Oba wiels see bat doa sent, dan fangt Abraham aun to flautren. Daut es noch Abraham, oba hee fangt aun to flautren un kjemt met mie met. Un ekj jleew, siene Fru Sara, see säd: "Na, waut es loos? Du best hia de browa Maun, oba wuarom wurscht vondoag flautren? Daut waut jeit aun?" Un sajcht hee: "Weetst, ekj hab Angst." "Na, fa waut hast Angst?" "Na, weetst, dee sitt soo schentlich soo schmock." Un daut es basically waut hee säd, weetst, dee sitt soo schmock. Un wan wie woaren hia en daut Launt aunkomen, wua wie nu wellen sennen, wäajen daut, doa tus jeit daut knaup, dan woaren de Kjennichs, dee woaren komen, dee woaren mie doot moaken, wäajen die, un dee woaren die läwen loten, wäajen dee wellen die. So, I'm guessing Abraham sach nich schmock, oba dank Gott, daut de Fru schmock loten deed, nich soo? Soo, hee haud Angst, hee wudd sien Läwen velieren, hee säd, wan dee komen dan, wan dee opp eemol woaren komen, see hauden een Plon to läajen. Hee säd, wan dee komen dan, dan saj, daut ekj sie dien Brooda. Mana, doot daut never to june Frues, wäajen daut kaun junt kosten. Buta dee sitt soo schmock, du weetst nich, just kidding. Soo, daut es waut hee deed. Un wie wudden sajen, na, waut es passieet? Well, hee deed läajen. Hee luach, waut nich soo wia, wan wie doa läsen, dan wie seenen, woo de Kjennich von daut Launt kjeem doa un hee beschuldicht Abraham un sajcht: "Wuarom hast du dit jedonen? Wie hauden kunt en Sind faulen." Hee actually sajcht daut: "Ekj well die nämen aus Fru, wäajen daut du daut sajen deetst." Hee sajcht: "Doo daut nich." Un hee schekjt am doa rut. Hee sajcht: "Go hia rut." Hee deed daut nich bloos eemol. Un ekj weet nich, woo väl lota daut wia, oba hee deed daut fresch. En 1. Mose 20 deed hee daut noch eemol. See komen wada no Launt, dan sajcht hee wada: "Hey, weetst waut? Wan dee komen dan un froagen, wäa wie sent, dan saj bloos, wie sent Sesta un Brooda, un dan woat nuscht passieren, ekj kaun mienen Kopp hoolen, un dan woat met die passieet mol sennen. Soo, oba ekj weens woa veschoont bliewen." Un ekj docht aun, daut es krakjt waut Soton vondoag schaufen well en dien un mien Läwen. Hee well ons Angst aunkjrieen, un wan hee ons kaun Angst aunjäwen, dan sajcht hee: "Wan du dit woascht, soo dit doonen, ekj weet, daut es nich gaunz de Woarheit, oba dan woat et schaufen. Dan at least woascht du schmocklen, dan at least woascht du nich die Veauntwuatunk brucken." Un ekj well bloos sajen, doo nich, wäajen dee tolt een Pries doafäa, wada, soo aus hee tolt een Pries doafäa, un opp een Dach kjrieech hee daut to hieren un sajcht: "Wuarom wurscht läajen? Wuarom wurscht nich de Woarheit räden?" Un daut es waut ekj bloos well vondoag sajen, wan wie Trubbel haben, daut wie wudden met Sind spälen, daut wie wudden de Onwoarheit räden, doo daut nich, wäajen daut es sea jefäadlich. Weetst, daut muak de Däa op un daut mea Dinja passieren deeden. Wäajen see äaren Sän Isaak hauden, un ekj haud et nich jewist, oba weetst waut? Een Dach Isaak met siene Fru Rebekka, see moven no een aundret Launt. Wan see bat doa komen, dan waut jleew jie, sajcht Isaak to siene Fru, waut siene Fru saul sajen to de Lied, waut, wan dee woaren an froagen komen, wäa see sent? Saj, daut du best miene Sesta. Deeselwje Dinkj. Un ekj docht aun, de Bibel sajcht, waut wie seien woaren, daut woa wie arnten. Hia es Voda, hee luach, hee sajcht: "Saj, du best miene Sesta", kjemt de Sän un dee rät daut selwje Dinkj. Hee luach, muak siene Fru läajen un säd: "Saj, ekj sie dien Brooda." I don't know, aus daut irjentwaut kaun sennen. Daut sajcht mie, wan wie woaren orrajchte Dinja doonen, doa sent Foljen opp. Soo Isaak un Rebekka, see hauden sikj daut bereit, soo to sajen, daut see wudden läajen, oba hia es de Pries, waut see actually tolen deeden. Wan see äare Famielje hauden, waut jleew jie passieed? Wan Jakob un Esau jebuaren wieren un see wieren rom, dan opp eemol, dan felt Rebekka opp bie äa, see sajcht, un dit es nich enne Bibel nu, daut ekj läs, oba see sajcht: "Hey Jakob, komm mol häa. Ekj hab waut, waut ekj met die mott beräden. Esau es de Ieeschtjebuarna, oba ekj well han, daut du saust dän Säajen kjrieen. Un dit es, woo wie daut woaren doonen." Soo, Rebekka plont hia met äaren Sän toop, woo see wellen äaren Voda veläajen. Toom daut see woaren een goodet Dinkj kjrieen. Dit es waut wie nanen de witte Läajen, es waut doa nich bothern, dan nich soo. Wie doonen dit bloos wäajen ekj well han, daut dit saul schaufen, un wan ekj daut woa disen Wajch doonen, dan woat daut schaufen. Woat daut werkjlich? Du woascht tolen doafäa. Rebekka un Jakob plonen äaren Voda, see aus äaren Maun, un Jakob aus sien Papa, väatoläajen, un daut es waut hee deed. Jakob jeit doa nenn, un wan jie de Jeschicht läsen doonen, dit es waut hee sajcht. Hee sajcht: "Isaak, hia sie ekj." "Wäa best du?" "Ekj sie Esau, dien Ieeschtjebuarna. Ekj hab nu jedonen, waut du sajen deetst." Wie weeten, hee schekjt Esau rut un hee sajcht: "Go jäajen un brinj dise jewesse Fleesch trigj un dan moak mie een Äten, un dan well ekj äten un dan well ekj die säajnen." Un Jakob un siene Mame, see schlachten daut Schop un doonen de Hoad rom un hee jeit doa nenn un hee sajcht: "Hia sie ekj, ekj hab jegonen, Gott haft mie jesäajent, daut haft vondoag nich soo lang jedieet aus jeweenlich. Ekj sie bloos jesäajent." Hee brukt faulsche Dinja toom dän Säajen kjrieen. Hee luach sienen Dad doafäa un hee kjrieech dän Säajen. Un wie seenen lota, waut am daut kosten deed, hee rand wajch. Hee must wajchrannen, wäajen daut jeef een gaunz, de Famielje wort en twee jebroaken. Hia fangt daut aun, wie sajen, na, dee luagen bloos eemol ooda tweemol, oba daut wort oaja un oaja. Un hia es de Enj von de Jeschicht. Jakob betold lota dia doafäa. Ieeschtens, hee rand wajch, un wie seenen, woo emma wada am wort väajeloagen un am wort aunjeschmäat von waut sien Schwia, wua hee sikj hanfrieen wull, wua hee, Laban, wua hee schaufen deed un wua hee wull siene Fru von holen. Emma wada un wada wort am aunjeschmäat, soo to sajen, väajeloagen. Wan hee ieescht siene Famielje haft, wan see ieescht toop sent, dan komen see trigj, see wonen aus eene Famielje toop un wudden sajen, aules jeit goot. Oba doa es dit Dinkj bie, waut wie wudden sajen, dee haben Probleme met Läajen. Un dan opp eemol, sent de jratste Breeda, de Breeda sent aufgonstich, see sent spietich äwa Josef un see sajen: "Woa wie disen dreemol mol doot moaken." Un waut doonen see? See schlachten een Laum, see nämen Josef sienen Rock, dunken dän em Bloot aun, un see komen wuahan? No äaren Papa un läajen dän väa un sajen: "Kjikj mol, dit es waut wie jefungen haben. Kjikj mol, es dit nich dien Sän sien Rock? Es dit nich dien Sän sien Äwarock?" Jakob sitt doa un hee sajcht: "Dit es et." Un wie seenen, woo de Bibel ons sajen deit, woo Jakob trurich woaren deit, un hee haft nich mol mea Ganasch toom läwen, wäajen sien Sän es fuat. Hee jleeft, sien Sän es doot. Waut lang lota kjemt hee trigj un wie seenen, waut hee deit. Oba hia es waut ekj junt well sajen. Sind nemt ons emma wieda aus waut wie wellen haben. Un hia, Abraham deed läajen un daut build up bat Jakob, bat de vieede Generation. Daut es bloos fa mie soo een Bilt, wan wie onoprechtich sent, wan wie nich woaren Buße doonen, wan wie nich woaren doa bräakjen, dan sent wie em Trubbel. Un ekj well ons bloos Moot moaken, daut wie woaren daut doonen. Weet jie, daut es soo wichtich, daut wie vondoag läwen, räden to onse Famielje, daut wie woaren positivo sennen, daut wie woaren an säajnen, daut wie an woaren frie moaken, enne Städ daut wie an woaren binjen. Hia sent een poa Jeschichten ooda een poa Dinja, woo wie vondoag en onse Omjäwunk väl Famieljes seenen, woo dee binjen doonen. Wie seenen Famieljen, wie seenen veleicht, dee sent aula tus, dee sent veleicht rom dän Desch, dee sent bie de Oabeit, un wie hieren, woo de Papa siene Säns un siene Dajchta utbrellen deit, utflieekjen deit, sajcht: "Die sitt et domm, met die woat et never waut sennen, met die helt et nuscht aun, wan du nich mol woascht oppwaussen, ekj weet bloos nich, waut et met die saul woaren." See fluchen dee meist krakjt. See lajen een Fluch un Dinkj opp an opp, waut dee woaren emma bodren. Un dan waussen de Kjinja opp un dee woaren jrata. Un daut es dan waut an äa dreien deit. Un wan see ieescht een Dach groot sent, sent see äare ieejne Famielje, dan opp eemol woaren see aun, daut see haben met Dinja Trubbel, waut see nich wisten, wuarom see met dee Trubbel haben. Un wan dee woaren sikj dol saten, dee woaren trigjkjikjen von wua daut kjemt, opp eemol woaren see sajen: "Dit es von wua daut kjemt." Ekj well junt eene Jeschicht vetalen von een kjliena Jung. Een Jung, waut doa sien säwende Birthday haud. Un hee lod siene Frind aun un see hauden eene Birthday Party bie sien Tus un see bliewen doa de Nacht. Un dee Nacht, see, soo owes see äten un see drinkjen un jeit opp scheen un hee es 7. Un en dee Nacht, dis kjliena Jung moakt naut. Daut hee es bloos jeworden. Un zemorjes, hee prooft daut aula opptocoveren, hee weet nich, waut hee doa woat doonen, daut kaun hee doa waut aunwoaren, wiels hee schämt sikj. Un dan aum Freestikjdesch, dit es waut de Papa deed. Siene Frind sent noch aula doa un sajcht hee: "Groota Jung, 7 Joa, nana emma naut moaken. Woo kaust du daut bloos? Du woascht never oppwaussen." Woo hee daumt dän ut ver siene Frind. Dis kjliena Jung, hee weet nich, waut hee saul doonen. Soo am jeit daut frakjt un schlajcht un aules derchenaunda un hee schämt sikj. Soo waut woaren siene Frind denkjen, waut woaren dee bloos denkjen? Un am jeit daut sea, sea schlajcht. Oba hee wausst opp. Un wiels hee ieescht befriet es, wiels hee ieescht selfst siene Kjinja haft, hee woat aun, daut hee es eene Persoon, waut doa brukt een kjlienet bät waut sennen un hee sea, sea doll. Soo dit jeit daut Fia opp un aules vefoat. Hee sieekjt Help, hee sajcht: "Ekj well weeten, wuarom ekj soo dit sie. Soo, wuarom sie ekj soo dit?" Hee fangt aun, nu, hee foat veleicht no een Prädja, hee foat no een Counselor, hee sajcht: "Kjikj mol, dit es wäa ekj sie un mie deit daut wee. Soo, ekj well nich dit sennen, ekj well nice sennen, ekj well fein sennen to miene Famielje. Oba daut feelt sikj soo, ekj kaun nich." Un dan woat hee aun, daut siene Weedoag kjemt aula von doa häa, wua sien Papa am haft to nuscht jemoakt ver siene Frind. Daut es, wua en am es eene Wortel oppjegonen un wua hee unja lieden deed, 20 Joa lota, 25 Joa lota, un hee weet nich wuarom, oba hee daut eemol kloa moakt, un hee daut eemol hinja sikj haft, un dan sent een Deel von siene Probleme wajch. Mie moakt daut bloos Moot, toom, like, jo, wie wellen ons aula Moot moaken, daut wie woaren een Säajen räden opp onse Kjinja un nich fluchen. Wie seenen vondoag väl Famieljes, wua daut passieren deed. Wan du wurscht met de Kjinja räden, du wurscht froagen, woo deit et? Na, fonnich, ooda domm, ooda daut jeit nich scheen. Dee sent depressed, dee han kjeen Ziel, dee han kjeen propósito, wua dee han wellen. See weeten nich, wuarom see opp dise Welt läwen, wäajen äare Elren an jebungen han, wäajen äare Elren an äa Läwen lang jeflucht han. Oba daut Jäajendeel es soo. Wan du woascht Läwen räden opp diene Kjinja, wan du woascht an weeten loten, daut see waut wieet sent, daut met an es et waut, an sitt schmock, doa woat de Welt Unjascheet sennen. Oba hia es daut aundre Dinkj. Un eenje von de Elren, wan du woascht met Elren räden, dee woaren sajen: Ekj weet nich, wuarom onse Junges, ooda miene Säns un miene Dajchta, wuarom see soon Jugendläwen han aus waut see han. Dee sent met een Partner, dan sent dee met dän aundren, dan sent dee met dän aundren. Weet jie wuarom? De mieeschte von dee, dee sieekjen no Leew, dee sieekjen no Aunerkjanunk, dee sieekjen no eene Städ, wua see sikj woaren goot feelen, un see jleewen, see woaren et doa finjen. Oba wan du en eene Famielje sitst, waut doa von kjlien aun es jesajcht worden, weetst waut, du best väl wieet, wua Mama un Papa woaren met de Kjinja toop sennen, un dee woaren met dee spälen, un dee woaren an säajnen, un dee woaren an oppbuen. Weet jie, wan dee 14 ooda 15 ooda 16 ooda 17 sent, dee han kjeene Needichkjeit, daut dee sajen, weetst, ekj mott een Partner han, ooda ekj mott aul dise Dinja doonen. Wuarom nich? Wäajen dee han daut tus en äare Famielje, waut an fälen deit. Dee gonen nich opp de Gauss daut sieekjen, waut an fälen deit. Un du aus Mama un Papa, du kaust an daut jäwen. Säajen diene Kjinja, wuarom? Daut see kjennen frie sennen. Weetst du, daut es een frieet Läwen. Dee kjennen äa Läwen jeneeten. Dee kjennen en äa Läwen, waut an daut scheen gonen. Doajäajen, wan wie daut nich doonen, dan sent dee jebungen un dee jeit daut nich scheen un dee sieekjen aulawäajen aun Alkohol, aun Drogas, aun waut emma daut mucht sennen, äare Identität. Waut dee wudden kjennen kjrieen, waut dee sullen kjrieen von die. Un ekj weet, de Jugend sajen, daut es nich fa mie, soo, de Kjoakj es meist äwa, no, daut es fa die. Daut es sea wichtich, daut du daut vondoag aul kloa moakst, un du sajchst, daut ekj woa een Säajen sennen fa dän Dach, wua ekj woa befriet sennen. Daut ekj woa vondoag aul dän Wajch läwen. Daut ekj nich woa vondoag met Sind spälen un dan sajen, lota well ekj jlekjlich sennen. No, daut fangt vondoag aun. Wie sellen doa sennen, wie sellen daut doonen. Veleicht best du vondoag hia un du sajchst, daut du best nich werkjlich frie. Doa sent Dinja, waut die noch bothern doonen, doa sent Dinja, waut du feelst, wua du sust frie von woaren. Well ekj die bloos Moot moaken, vondoag es een gooda Dach, daut du kaust frie woaren. Du weetst, waut et es. Du weetst, wuamet du kjamfen deist. Du weetst, en woone Area du wausen kaust. Un ekj well die bloos Moot moaken, daut vondoag to doonen. Well wie Gott froagen om Vejäwunk. Weet jie, de eensje Wajch, daut wie kjennen frie sennen, daut es en Jesus Christus. De eensje Wajch, wua wie kjennen Sind aufbräakjen von Generationen, es em Nomen Jesus. Weet jie, Daniel, wan hee aunwort, waut doa aungonen deed, daut de Bibel sajcht ons en Daniel, daut hee bäd om Vejäwunk fa de Sind von de Vorfahren. Nehemia, wan hee de Waunt buen deed, dan bäd hee doa un hee fruach Gott, daut hee wudd vejäwen fa de Sind von de Vorfahren. Jeremia deed daut selwje Dinkj. Un wan du feelst, daut die fält frie to woaren, doo daut vondoag. Go hia nich wajch un saj, ekj woa daut noch mol doonen. No, sieekj vondoag Help un doo daut. Un ekj well die bloos een Frucht sajen, aun Jesus. Wan de Sän ons frie moakt, Johanes 8 sajcht ons, 8,36, wan de Sän ons frie moakt, dan sent wie werkjlich frie. Jesus auleen es dee, wäa ons kaun frie moaken.